eleksyon period nun yan may ban. Kaya lang siyempre sa kadakulan po, sa kahiwasan kang ining area, data man dyan na monitor gabos na kalye dyan na kuan. So init mga taong ini naghahanap man si kuan si Chansa para makaano sinda makaluwasin makagibo kay arog kaya na gibo. Takon arog ang tabi chief na igwa paning apat na nakapuwesto duman sa may Bulganaysan, ano sa paghiling nindo, oras ang binilang bago sinda uminatakin, nagposisyon mo na o haloy na sindang yaon duman tabi chief? Madidetermine ta po yan after ng investigation kasi may mga hinihiling bakit ang kuan and in-interview mga witnesses. Ayun tabi ano. Paano sa satuyang intelligence, ano po ang posibleng nangyari? Why nakalusot po tabi chief? Yun nga, gagaya po ng sinabi ko kanina, napakalaki na itong area natin. So, may chance na makakalusot sila. So, pero ito nga, hindi sila nagtagumpay sa masamang balak nila. Yeah, oo. And medyo ang difícil lang, ta vital installation yan yan ang sa may BIA. And well anyway, kudos duman sa satuyang tropa ha, talagang hindi nagulat tabi chief ano? Dahil po, talagang may presence of mind sinda pagka initial na purutukan, nakapod patulo sa team leader and makaskas man po so apod pa dito sa mga haraming tropa, din halos sabay-sabay na kami nagabot dito sa area para makuha sinda, ma-reinforce sinda.